Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mawu a L Pokani Mtimbira Luhanga. Iwowa ndithu akunena kuti ayi, zinthu m'Malawi munomo zikudula chifukwa chakuti a Chakwera alibe nzeru zoyendetsera chuma cha dziko lino komanso alibe nzeru zoyendetsera boma la dziko la Malawi. Iwowa nkhani imeneyi makamaka yagona pa mtengo wa feteleza. Ku Malawi kunoko feteleza wakhala ndithu akukhala kuti ndi wa mtengo wodula kwambiri chitengereni boma olemekezeka Dr McCarthy Chakwera. Ndiye a boma la mcp akafunsidwa kuti kodi nchifukwa chani feteleza akudula, amakonda kuyankha kuti ayi, akudula chifukwa chakuti dziko la Malawi lilibe zipangizo kapena kuthekera kopanga feteleza mdziko mommuno. Ndiye zimenezi a Mtimbira Luhanga akutsutsa kuti ayi, izi sizoona chifukwa chakuti mmbuyomu nthawi ya malemu a Kamuzu Banda komanso malemu Dr Bingu wa Mutharika, fetelezayotu samapangidwa ku Malawi konkuno koma amapezeka komanso amapezeka motchipa. Ndiye a Chakwera zikuwavuta pati kuti azibweretsa ma feteleza kuchokera kunja konkuja nkumagulitsa Amalawi pa mtengo omvelerapo? Ndiye akunena kuti ayi, zonsezi zikuchitika chifukwa choti a Chakwera alibe nzeru zoyendetsera dziko. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Pokani Mtimbula Luhanga akuti nchifukwa chani a Chakwera alibe nzeru zoyendetsa dziko lino la Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Ndiye akamaliza, mwachizolowezi tikupemphani kuti musaiwale kupanga like, share komanso subscribe, komanso tikupemphani kuti muike maganizo anu in the comment section below kuti mukuganiza zotani pa zimene ndithu anena a Pokani Mtimbula Luhanga. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Ya amwene, nde sindimafuna kutengera nthawi yayitali kwambiri. I hope ine ndili bwino kwambiri, andinso ndazukanso bwino kwambiri. Kaya kumene muli uko kuli kwazuka bwanji? Ndingoyankha kuti kodi feteleza amachokera kuti? Amwene, mukafunsa kuti feteleza amachokera kuti, inenso ndikufuna kutengera nthawi yayitali kwambiri. Ngati Bingu anayankhula zokuzana ndi kugwesa kwacha, chilichonse chimene chavuta pakali pano sichavuta chifukwa choti feteleza amachokera kunja. Kuyambira kale nthawi ya Kamuzu Banda, feteleza amachokera kale kunja. Palibe boma limene feteleza amapangapo mdziko lathu la Malawi. Kuzana chilungamo, mu nthawi ya Kamuzu Banda feteleza timagula wosika mtengo. Zifukwa zimene ndikufuna ndikuzeni apa, feteleza Kamuzu Banda amatenga ndalama za msonkho yathu kukadisha ku makampani ogulisa feteleza, kukadisha ku makampani ogulisa magroceries, kukadisha ku ma transport yakali wosika, amakadishaso ku makampani ogulisa mafuta. So system inalipo iyi. Lazarus McCarthy Chakwera, nthawi imene Kamuzu Banda amalamulira dziko, anali wamkulu kale, kuti mwina mwake ndi mwana wa 2005, ndi amene sanganene, sangaziwe mene Kamuzu Banda amayendesera dziko. Mwaonapo? So ndikuzeni system imene anafotokozapo Bingu wa Mutharika. Bingu wa Mutharika ananena kuti anakana kugwesa kwacha. Atakana kugwesa kwacha, Bingu anafotokoza, ine statement ija ndinayisungirira. Bingu wa Mutharika ananena kuti ndikagwesa kwacha iyi, tomato akwera, anyezi akwera, kholowa akwera, chilichonse chitani? Chikwera. So tawerengerani, Chakwera wagwesa kwacha kangati? If you can ask yourself this question, Chakwera wagwesa kwacha kangati? Mukapeza kuti Chakwera wagwesa kwacha kangati, noka mupeza yankho lonena kuti okay, zinthu zavuta chifukwa cha Lazarus McCarthy Chakwera. Ndi mawu amene ine ndikhoza kuwuzana amene, chifukwa Chakwera ndi amene wapangisa kuti zinthu zikwere kwambiri. Vuto, mavuto amene tili nawo mdziko muno, wabweresa ndi Lazarus McCarthy Chakwera, chifukwa akugwesa kwacha without confidence. Munthu akamagulisa kwacha, mafunika kuti dziko lione maturity. Nanga maturity amene tingaone ndi ati? Maturity ogula anthu, ogula oyimba, omangowononga ndalama kumapita ku maiko akunja opanda maturity, opanda phindu lililonse ku mtundu wa Malawi, okweza magroceries kuzipatala mankhwala kulibe, okweza fetereza, ndi amene tizinena kuti ayi, aChakwera kulamulira dziko bwino? If some people, they get our tax money, they share. Chakwera akatibera misonkho yathu, akamagawana ndiye amangonena kuti ayi, dziko likuyenda bwino. Koma kuyankhula chilungamo, dziko sikuyenda bwino, palibe chimene chikuyenda. Andiso kuyankhula chilungamo kuti dziko ili, tinene kuti Chakwera alamulire mpaka 2025, dziko ili anthu ambiri azafa. So poti ife Amalawi ndife ma vindicated people, timafuna bola tizingokuwakuwa. That's a biggest problem. Koma tikanakhala kuti tili ndi zero, tikanalingalira mozama kwambiri kunena kuti dziko ili sikuyenda bwino, dziko sikuyenda bwino. Chakwera pakali pano akumangokhalira kugula anthu. Ndalama zimene zikanapangisa kuti fetereza atsike mtengo ndi zimene akukatise ku anthu. Ndalama zimene zikanapangisa kuti mankhwala apezeke mzipatala ndi zimene akukatise ku anthu. Ndi wina wake umanena kuti ayi, fetereza amachokera kuti? Amene akugwisa fetereza ndi kumene amene akukweza fetereza ndi kumene amachokera fetereza, eh? Munthu akukweza misonkho every day, iwo uzikanena kuti iyayi, kumene vuto, fetereza sitimapanga mmalawi muno. Nthawi imene Bingu Mutharika amakana kuti fetereza, amakana kuti sindigwesa kwacha, fetereza amapanga Malawi muno? Nthawi imene Bingu anathesa njala mdziko la Malawi muno, fetereza munali kampani yopanga fetereza mdziko muno? Nthawi imene Kamuzu Banda anthu amagula fetereza posika mtengo, fetereza amapanga mdziko muno? Samapanga mdziko muno. Zimafunika nzeru za munthu. Kukhala president nkwabwino, koma kumafunika nzeru, sikumafunika kwambiri maphunziro. Upresident ndi maphunziro nzinthu zolekana. Kuyankhula bwino Chizungu does not mean you have knowledge to run the country. So ama ma savage achipanja ma Congress Party amaphatikiza unena kuti ngati munthu akuyankhula bwino Chizungu, ndekuti dziko likuyenda bwino, eh? Kuyendesa dziko kumafunika nzeru. Chimene chikusoweka mwa Chakwera ndi nzeru. Nzeru alibe, chifukwa Chakwera uyu akanakhala ndi nzeru, dziko bwezi likuyenda bwino. Vuto lalikulu kwambiri, Chakwera analisandutsa dziko lino kuti akupangiramo business, ndi shop yake. So ndali zoti iyi ndi shop yanga, kapena chipani cha Malawi Congress Party chimapanga act yonena kuti ayi, dziko li ndi shop yathu, shop ya chipani cha Malawi Congress Party, tiba mmene tikufunira, tipha anthu mmene tikufunira. Ndiye muzikanena kuti ayi, fetereza amachokera kuti? Amene akugwisa kwacha ndi Joe Biden? Amene akugwesa kwacha ndi Putin? Amene akugwesa kwacha ndi amati chani wa ku Zambia uyu, amati amati ndani zina lake, kapena ndi Cyril Ramaphosa ndi amene akugwesa kwacha mzikomo, kapena ndi wa mzimayi uja waku Tanzania ndi amene akugwesa kwacha mu, kapena ndi waku Mozambique, kapena ndi Mnangagwa ndi amene akugwesa kwacha mu? Amene akugwesa kwacha, akugwesa kwacha ndi Lazarus McCarthy Chakwera. And machiwaliti ambiri, ma trillions akuapeza ndi Lazarus McCarthy Chakwera. Akamagwesa kwacha, ndalama samasunga mziko muno, amasunga kunja. And ulamuliro wa Chakwera wasiyana ndi ulamuliro wa former president wa Bakili Muluzi. So Bakili Muluzi zinthu zinavuta, koma anapanga promise kunena kuti ine 5 years ndikoza kunyumba kwanga, 5 years ndizakoza, ndizamba kukoza dziko lathu la Malawi. So anthu anali vindicated, anatopa ndi ulamuliro wankhanza wa Malawi Congress Party, anali ndi mantha, anavomereza kuti bola tachoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi cha Malawi Congress Party. Tikuzeni chilungamo. So Bakili Muluzi anapanga business, and ma business amayenda mnthawi ya Bakili, ma business anthu amalemera nawo, koma andiso ulimi wa fodya umayenda bwino. Koma chimene chavuta apa ndi chakuti aChakwera ndalama abisa, komanso mutu mwawo mulibe economy. That's the biggest problem. So nthawi zambiri, instead kuti tiwunikirani kunena kuti kodi Chakwera uyu mwa iye tipeza muchani, mwa Chakwera mulibe economy. And ngati sukulu anapita nayo patali, amuwaleta about that, kunena kuti mwina mwake ndi omwewa omangogula, ongogula ma certificate awa, bola akuwerenga Chizungu, chifukwa akanakhala kuti ndi munthu wophunzira bwino, bwezi dziko likuyenda. Koma vuto lalikulu kwambiri limene ndikuliona kwa Chakwera ndi lakuti sukulu sanapite nayo patali. Chifukwa nthawi zambiri mawerenga kunena kuti, ah, ngati munthu akuyankhula bwino Chizungu, ndiye kuti ndiophunzira kwambiri. Yayi, werengerani kuti Chakwera wagwira ntchito kuti ndi kuti. Ah, ndiso Chakwera ali ndi ma ngati ali ndi ma diploma, mpeza kuti ma certificate onse ake amene ali nawo ndi ochita kugula. Fa Chakwera akanakhala kuti ndiophunzira mani, akanakhala kuti ziko akuyendesa bwino. Koma vuto ndiloti chimene ndikuonapo ine ndi chakuti Chakwera sali wophunzira, andiso mutu mwake nzeru mulibe, chifukwa pali zinthu zina zimene amapitira kunja kukakhala nawo pa misonkhano. Amalawi palibe chimene timapezapo, koma amawononga ndalama zingati. Akanakhala ndi economy, ndalama zimene amawononga zija zikanapangisa kuti magulosali azike mtengo. Bingu Mutharika nthawi imene amafotokoza zokhuzana ndi zero budget sanali chisiru. Nthawi imene amafotokoza kugwesa kwacha sanali chisiru. Amalifunira zabwino ziko, chifukwa chake anauza Amalawi. Anali ndi chikondi ku mtundu wa Malawi. Ndipo ine ndimalira kwambiri kunena kuti Bingu Mutharika ndi amene akanakhala kuti analamulira zaka 31 years, bwezi Malawi ali patali kwambiri. Kwa mavuto tinalayambira satana imene inalamulira zaka 31 years. Ndi chifukwa chake dziko lathu la Malawi ndale zake zimangokhala za sanje. Bola ine ndikhala pampando, ndizabera Amalawi basi. That's only we have this evil politics now. But kuyankhula chilungamo, nena kuti iyayi, zinthu zavuta muno chifukwa cha choti zinthu zimachokera kunja. Zinthu ndi president ndani amene anapangapo fetereza mdziko la Malawi? Palibe. Andifeteza ndi ndani ene president amene samaziwa unena kuti mafuta amachokera kunja? Mafuta amachokera kunja kuyambira kale. Dziko la South Africa ndi dziko lochita bwino chifukwa cha Nelson Mandela. Nelson Mandela is the first founder, black president amene analamulira dziko la South Africa, amene anapanga zinthu zambiri, amene dziko analisiya pabwino. Analamulira zaka 5 zokha ndi kupanga resign, kunena kuti ine basi ndimangofuna ndikuchoseni kwa samunda. Munthu amene anali ndi masomphenya onena kuti, "Ah, ife tifuna, tatopa kulamulidwa ndi asamunda. Now we want to change, and we want to change, we want to promote our country with confidence." Kamuzu Banda akanakhala ngati Nelson Mandela, bwezi dziko lathu la Malawi ndilochita bwino kwambiri. We have CCAP of Livingstonia here in Northern Region. This is evil, a church, because these people is the one is defending Malawi Congress Party to stealing our tax money, to killing our citizen, to destroying our country, to stealing our tax money, and to abusing our freedom. Livingstonia CCAP. I feel sad about these people from Northern Region amene amathandizira kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress Party chizipanga chizizuza Amalawi. So tikamanene kuti ayi, ayi, dziko likuyenda chifukwa cho dziko likuvuta chifukwa cha world crisis, last year mwezi wa April, Lazarus McCarthy Chakwera anali pa Katoto Roundabout. Ndinamfunsa mafunso amenewo, ndinafunsa mafunso chifukwa agalu ena amene muli vindicated. Ine ndikuona kuti sukulu ndi imene ma supporters ambiri a chipani cha Malawi Congress Party ndi mbuli za chabechabe. Inu, ayi, zinthu zinavuta chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine ndi ku Russia. Pene President Putin anapereka fetereza waulere, anamsiya kuti Chakwera? Ngati iwe uli munthu woti kuona patali, fetereza waulere uja anapereka Putin uja anamsiya kuti Lazarus McCarthy Chakwera? Fetereza uja anali supposed kuti agawire Amalawi for free. Where Chakwera anapereka kwa ndani fetereza amene uja? Andiso mukamanena kuti ayi, a world crisis, world crisis, Chakwera wagwesa kwacha kangati? Don't talk about world crisis. Nafunsa funso limene mwagwesa kwacha, koma you talking about the world crisis. What kind of a world crisis you talking about? Is only in our country? What about the other country? Dziko limayenda bwino. Ndani John Magufuli anapanga reject that fake zimene amanena kuti ayi, kwabwera matenda a COVID-19. John Magufuli anapanga reject nena kuti ayi, COVID-19 kulibe. Dziko lake limayenda bwino, and Zambian money inali very strong. Why mapresident amdziko athu Amalawi amakhala ma stingy president, amakhala amapanga njira zoti azitibera kwambiri misonkho apart from fake disease? Why? And also the creating the disease, kunena kuti ngati Amalawi akufa ndi HIV, akufa ndi BP, akufa ndi TB, azinena kuti ayi, awiwo amwalira chifukwa cha COVID-19, and kupha anthu kuzera munjira ya COVID-19 chifukwa choti akudana nawo, eh? No, tikamauzana chilungamo nthawi zambiri chimafunikira kwambiri, chifukwa kwanu timakanga ndi tonsefe ndife ma vindicated and kusikunapiteko and sitikuziwa mene ziko likuyendera. Ziko tikuziwa mene likuyendera, taziwa zambiri chifukwa cha ulamuliro wa malemu Professor Bingu wa Mutharika. And mu nthawi ya Kamuzu Banda anali ndi mantha kuti aziwe zinsinsi za boma, and mu nthawi ya Bakili Muluzi anali ndi mantha kuti aziwe kuti boma limayenda bwanji. Koma nthawi ya Bingu wa Mutharika, Bingu wa Mutharika anapanga li open, chifukwa chake ziko limayenda bwino. Pali zitukuko zambiri zimene DPP imapanga kunoku kumpoto kuno. Pali msewu opita ku Nkhorongo, pali msewu omwe wochoka ku Nkhorongo ukupita ku Nkhata Bay kuzera kwa Luwinga uku uko kuzera ku Zolozolo. Mmene Peter Mutharika anachokera pa mpando, palibe kuti Chakwera kukodza msewu umenewu. Koma ndi pamene agalu ena ake amene kuti ayi, boma ndi lomweli, chifukwa choti akulandira misonkho yathu ija. Ngati inuyo mukuvomera kuti muzilandira ndalama za misonkho yathu, ziko lingayende bwino? Ziko singayende bwino. So nthawi zambiri tikamakhala quiet does not mean kuti ifeyo ndife anthu opusa kapena tilibe nzeru. Ah, timaziwa amene ziko likuyendera. Tikuziwa nena kuti Chakwera sako akulandira misonkho yathu. Palibe kuti chipani cha Malawi Congress Party chimamulipira ndalama. Ndalama zonse zimene akulandira ma anduna ake, zimene akupasa ma supporters awo, zimene inu zoona akapange msonkhano ku Ekwendeni, msewu uli stranded, akukagawa ma 250,000 pa Ekwendeni. Ugalu wa chabe chabe, galu wosachina Ken Zikhale Ng'oma, wosachina Catherine Gotani Hara, wosachina Harry Mgomezulu, agalu wa chabe chabe, eh? Wosachina Kezzie Msukwa. Those is a foolish people. They don't think and care about to make development. They just care to steal our tax money. This is if people those achina ndani, achina Moses Kunkuyu, those is mafuzi amene alibe nzeru, mutu mwawo mulibe chimene chikuyenda. Akanakhala ndi nzeru, akanakhala fi kunena kuti dziko likuyenda bwanji. Kuzeni chilungamo amwene. So mukamandifunsa kunena kuti fetereza amachokera kuti, kwacha amene akugwesa ndi Biden, amene akugwesa kwacha ku fetereza akukwera chifukwa kwacha yagwa. Yekagwa kwacha, misonkho yakwera kwambiri muno. Fetereza uko amawoda motchipa kwambiri, koma fetereza akabwera muno, muno ndi mmene muli vuto. Vuto lili muno Malawi, osati kunja, eh? Kamuzu Banda ndi imene ankalamulira ziko, zinthu zimakwera, wosati zimakhalira pamodzi. Koma fetereza anali wosika mtengo chifukwa choti amatenga ndalama za misonkho yathu zija zimene akuba aja na Chakwera zija ndikumakadisha kuti fetereza akhale wosika mtengo. So mukanena ali aya fetereza amakwera, fetereza namba wasikapo kumaiko akuti, eh? Anzanu amagwisa fetereza anali posika mtengo. Anzanu amagwisa fetereza anali pa 22,500. Fetereza amapangidwa nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika. Fetereza amapanga Malawi momuno? Mesa fetereza amachokera kunja? Anzanu amakwanisa kugwisa fetereza, timagwa fetereza pa 22,500 odula, eh? Koma chifukwa choti economy mulibe mwa Lazarus McCarthy Chakwera, chifukwa chake ziko silikuyenda bwino. Apapa singanene kuti ayi, uyu akugwira ntchito mboma kapena apanga chani kapena civil servant, naiso akulira, akulira aliyense, kapena wa polisi, msilikali, aliyense akulira mzikomo. Nanga mnthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika anthu amalira, eh? Ndiye tizifere kunena kuti iyayi, awawo akulandira ndalama ku Malawi Congress Party, a Livingstone akulandira ndalama ku Malawi Congress Party akuno kumpoto. So akamalandira ndalama ku Malawi Congress Party, amalamiza mamemba awo mmatchalicho kuti aziti a boma likuyenda bwino, kwa choti wakudya ndi Chakwera. Titentherana m'manyumba mkapusa usamatifunsa mafunso pamene makolo athu akugona ndi njala. Amene akupangisa kuti zinthu zikwere muno ndi Lazarus McCarthy Chakwera. Kugwesa kwacha, amene anamtuma kuti agwese kwacha ndi kumene kumachokera fetereza, eh? Nanga hanyezi amachokera ku America kapena ku Ukraine kumene amachokera fetereza? Andi ndani anapereka chimanga? Anapereka chimanga ndani? Ukraine, dziko limene kuli nkhondo, linapereka chimanga ku Malawi. Russia imene imamenyana ndi Ukraine inapereka fetereza waule. Ali kuti fetereza amenewo? So chilungamo kumanena kuti ayayi, ava fetereza sakupangidwa muno. Umbuli ndi umene umakupangisani kuti muzifunsa mafunso opepera ngati amenewo.